Ero aborokiwa bari ase omutimuko omotambe niga abaibori baborigwe kumanya ebiegwa bya abana babo nabo igo kobisira oigo niga abaibori baborigwe korenda abana babo ase ruseye na kumanya chisabu bakobera na chirochio elio kubatanga korwa ase okonyora chimbwa chimbe chingaki echo boigo nigo gosara kumwana omonyaruka kwaba gukugikerigwa kegima ase ruseye iga morikyo ito Pethuel Machini nato inaikera sensemeyo nabo igo gotwariganiria ayakobwatia chingaki chiga aborokwa bachira serusa yigekegetambe nigo bono abaibori baborigwe kumanya bari ebyogo bya bana babo nakubituserera ayankorengana no mokonyi wo motenri bwechi bake ECD me account ya Kisii Boniface Makori engana yairwa kuboko no moteri Naftali Migisi yoma kaine buna Migi abana babuye kaini nigo baibo njera tofauti bagukwana mwana mange barororo bankite gotera barororo bankite gutumika emebere yabo buna sogotenga barororo bankite bintu tugukane maua n'ibintu binde barororo bankite kugamba n'abantu n'abandi barororo batangite kugamba n'abantu ase igo abana baitu nigo bari tofauti nekero twamanyire ngamba bari tofauti ekina giyeko gara twamanya gitaranta cyabo babugate egento ndatebya abaibori moibori onde bwensi integrate isko gali nelinga kero mwana nabwate talent kila mwanafunzi ama kila mtoto akona talent tafadhali tigatoteme tumanye talent ya bana baito tuba support onye no mwana okotera mo support onye no morali mo support onye ne DJ mo support onye no mupira gwaka mo support asencho masomoka taisaini amasomo talent kerire na chadbuya nabo ebinte bigo complementary amu ukwane kirekyo boigo nigo oyokabire omwemisi bwegodia Kitutu Central Pew Sabuki anyakabuga kwene kinga chinga kichiga abaiboli barenda bana babo nakomanya esabwa edibako banero saya ikira era abentambe uteme kolenda abana bakubulukana esa mangana ya siasa yale mutu ekyara mu maitenga mangana ya makongo aya siasa moroje n'abantu bagwitana chiba election chira noni ntu abaibuli to be bit careful ndo juwe so ibinte bimono nyone kure ya ote ndaka so anyumba mwao bengereri abantu baho abana nkwenda bale koberanka ange emetienyi ebere ekena kito wake ko komono gochi asa abaibuli balende abana mono. My message to the parents also, kindly as your child is at home, take time to stay close to this child, know the character of your child. You know, most of the time the learners are normally in school with the teachers, but you are always at home. So now that they are home on holiday, take time to identify the skills in your child and also identify the kind of characters that they have. It will help you know the right way to mold this child into a greater person in future. Kinga kichecho nigo bono abaiboli baborigwe kwene kinga korenda bana andamana gento gete tune chingaki umaite ikatoredi sana iburu na ngosa bana abaiboli bale especially abana banyaruka babumba asarwa egekogera teribiya bintu biri bikoro byaerete tore njerenya na kire gento nekeia tosokotege meamagana ali amakuru kono bana munyaruka bogima bwaye tiakiro monde pange bwaye bwesike na nyasaye unatongeta abantu baye baibuli twumuke buna especially abana abanyaruka kwanyora nga twabaye tamiri korunze senge ngo kito twataka nga tubaire enki yo abana gangi yetirwe n'kingaki abaibuli twabaira asa bakorere meyigiri bande batakore tiki batamanyiri lichi ligo yikiria mangana ayimono ilitaga neri ng'abana abanyaruka bairwe nyangi igo ngo chikosorora abaibuli andonsi astule kamuranje turende lichikerio nande tutige nibinte bibyeteru n'kingaki cyo koira abana abanyaruka nyangi sengenjo gendekyo ngeriko konya no kunyagosali emebere y'abana baito abanyaruka Ripoti bairi
bachi gokorera emeyege yoro asa abantu bande batakoretiki batamanyiri lichi kondro robono galietiwe ligogikiria mang'ana ayi mono iritaga neri ng'abana abanyaroka bairwe nyangi igo ngochikosorora abaiburi andonsi asture kamuranche turende lichikerio nande tutige nebinte bibieteiro ne chingaki cyokoira abana abanyaroka nyangi eseng'enjo gentekio ngeri gokonya no kunyabosari emebere y'abana baito abanyaroka. Kuripoteria Ensoko TV kure county ya Kisii, Nchempethuel Machin. Mbia mono